Azul. Ass-a ad d-nawi awal ɣef yiwen n yinzi neɣ lemtel. Qqaren-t wat zik. Inzi-ayi qqaren-as ṣṣebb si temẓi. Awal ṣṣebb neqqar-it akka i umcic, ma nebɣa ad yefk lehna, akken ad iruḥ neqqar-as ṣṣebb. Tadyant-is neɣ taḥkayt-is tura inzi-ayi, slet-as-d. Illa yiwen urgaz iɛreḍ-d ameddakel-is s axxam. Imi qqimen akka cwiṭ, yewweḍ-d lawan imensi, ad sersen-d lmakla, at wexxam zzin-d akk i ṭṭabla. Dɣa yenṭeq urgaz-nni, yenna-yas: "Ṣebb, ṣebb!" Ihi arraw-nni-ines kkren ffɣen. Ameddakel-ines yenna-yas, yewhem, yenna-yas: "Amek akka, imcac ulac tagi, teqqareḍ ṣebb?" Yessawel-d urgaz-nni, yenna-yas: "Nniɣ-ten i warraw-iw akken ad ffɣen." Ihi, mi ččan, fukken lmakla, inebgi yeffeɣ. Zzin-d kra n wussan, d ameddakel-nni-ines tura i d-iɛerḍen argaz-nni. Imi d-yewweḍ daɣen lawan lmakla, ad ččen imensi, ad sersen-d imensi-nni, zzin-d akk wat wexxam i ṭṭabla, dɣa yenṭeq daɣen-nni umeddakel-nni-ines, yenna-yas: "Ṣebb, ṣebb!" D acu kan, deg warraw-nni-ines ulac wi ḥerken, neɣ ahat ur fhimen ara. Ameddakel-is iruḥ ad yerfu neɣ ad yefqeɛ ɣef warraw-is. Inṭeq-d urgaz-nni, yenna-yas: "A ṣṣebb si temẓi." D tadyant-is, ad tfehmem-d ɣef wacu i d-tewwi, tewwi-d ɣef tterbiya. Tterbiya tbeddu si temẓi neɣ lawan mi ara yili yiwen akka d agrud. Ma nezmer ad d-nefk amedya neɣ un exemple ɣef waya, am ttejra mi ara yili meẓẓiyet, nruḥ ad tt-neẓẓu. Ɣas tazwara-nni, ad d-nini, truḥ akka ad teɛwej, d acu nezmer ad tt-id-nerr. D acu kan ma tgemmu s leɛwej ɣer temɣer-ines, ur nezmir ara ad tt-id-nṣewweb. Ihi, d wagi i d inzi n wass-agi, ṣṣebb si temẓi. Nessaram akk ahat widak i ɣ-d-ittwalin ttfayden-d akk deg-s. Ttiɛad deg tedwilin i d-iteddun, ǧǧiɣ-awen talwit ar tufat.